Terinkana maro muki mbakando kinkana sahel no bambo xawmen go terinkana gelli tintoynga malatoynga oɗo ɓe sukuni i toxondi jamwa lengi xadi maslanta kurmo oɗo axunga domi honnan xaywani ga sikkiɗo ho sugani dagay kani agani keɓe gani kaxonga katon wurkina xatili kane moxoy faxamuy ɓen ga foganta kinene ke xaqati a katta kaxonu karanga yo oɗo sereɓe ga domi oɗo axinga domi agani Bakary Camara Bakary odantigo odan mamoudou nar mo singa angara haqqatni kusuwara lenki khadi na lignimi oyo lenki masalanga katta tirindum ben gomaga ado hin ben gom fonta konni katta kahonga kam fonta tele kania ha Bakary sadu billaro masala ken ngom dan na mare mun kuyi ken palona ten katta masalanga Camara bismillah bismillahir rahmanir rahim baba ndan kuyi khair dan kuyi dan tiga nawari nawari tanki qrinde Mauritanie télévision ka ken gondi ken foani aga gimindangan ken dangi falle ku indenga kata mare nchonunko ado mare nchonun kan kumukanu benugo fayni ke wakati Mauritanie télévision ka kedi jamani ken gonde ma jamani ke falle onati suka mantendanga ni faqe toko o mari tagu télévision ka ken anto wasire qarawundini walla wa tuagu koyin ori manan nyatan ko mangara ko mo men pakla frère ado no mesimandi kebe ga kata lum ku krosindenga kharange ken gondi mashallah nawari mogosinga Bakary andiga moy fami odanti goda ma odan nawari mogosinga ngara haqqatun ku sura lengi khadi wati kata akhinga agani Zakaria ba Zakaria odanti ga odan ma odan nawari mogosinga lengi khara ngara haqqatun ku sura na lenyi okhirnenga agan honnan ko wakaton ihirjin mo gombe hinu be on fonta ka honne kaniya khara nga fonta fahamin mo gombe masalan ko on fonta tende kibiben kama lengi khadi ona kato sehni kama ka sadu bidaro masala kenonga Zakaria ando mari mun na me kuy kempalo na ten katta masalanga bismillah ba ya konni yani bismillahir rahmanir rahim baba odan ke nyime fina kuni inshallah odan nawari pour invitation ke inshallah ya umaru mun kunino haqqebe go fayni gelli telenka khorenga na wutu gelli jamani no ma jamani palle donc konni yani ne ngira kunya gani Bakary Camara kardan kuyi donc ormar muskuyi ko ben go fam ki haqqati mashallah nawar mo sirina Zakaria odan tiga odan mama odan nawar mo sirina ngara haqqatu ko sura kaga katori ni nyimi o ya lenki kadi masala ka won kebe kama ken yatan suru ko ga honnan kay ko ga katuno hirjin mo be ka ho ke am fonta fahamu ben kita lenki o ga kharankanu o ga katiya ke haqqati o to nan tan tagadal na kharankanu wa iholla ko ina mu yitiken kara yo kha sadu suru mbila ten katta kharankanu ma mo sirundu dan tan do ko ga dabari anay kharal lemu woni katta kharankanu ko iwatile nyam mo si adu nyam mo sire be do kharamu wa ga katon tele do met ken kar Bakary o jangana tanyay lenki an tagadal na wona kharankanu holla ko ina mu yo kharankanu bolla ko mu ndenga keta kuna demnu ngam mi ganni imo ko so ndiga ten katta kharankanu lenki man hona khama katta arayundu bari watu nanti khana société civile kay ka hon ben dugita ngi min kitunga khaga ya kharankara gunda ban ho sugani daga yekane agan honnan kaymo katon hirjini ga kharanga mo gombe gatile kane mo gombe ka hajunda ka hamin kenya surtout kharangi ke karangat kinka lenki anna man kon kharankanu an tagallatu holla ko namuy mo sirunu nan fonta yana kanki lukam baba nawari khadi ke trinde ya gimindangan mo sir ko mangara ko mo me kharam kompo ko an tagalatu ina ri folla kunari muñ depuis de ngaba muindini octobre kwan ya ketan ko na jamana nya trinkana igana fobe ko ona kande kenkam o ga nyana mo gombe tan sini su lesima yirgi sini anka on khana nya kem mo banian e kol ngana inan e kol nga katabilla ga muindini sarana sugadi lumnu ngam maka nan qani mo srondi ga quand même ayto ko tan na kaye ko bonna big ko walla na yira mo ko bo lemnu dangan kem bani feti on droto e kol nuko folla o gana kunda wari e kol nuko folla ko gana muñ on tenga qaran kanuko parce que lemme ke banga munda andaga école ke yirunga ni école ke ado fo bugu ma do fo mabugu kibe do foga bugu a trindi
agani karangana alhala be nogondi kebe do foga mabok anna daga kada anna trindi mancha babu ado foga mabok da kun trindu dangi falliani karangu ndanu ku benu gano ado kirsu ku benu gano ina ngara kille igana ngara kille an kana tu ketanke anga trainer anga kandeni kebe kam o kendangi halle ondro goto lomnu ko lemni ken lemnan tan ka kirse kam ma lemna gutu lemnu ko o ani itu chini o ani accompagne no wakati nda mancho o maga kharangi ke to lomnu ko bani maga tan lomnu ko ni o tout temps gi walla tan ga tegana kata kharan ko ko ditan kharalare muni e wakeda khatin kata kharanganga anti control anti hosko ni damen anta yagaran kra suda wani katia kengunan tan indaga tan ingiran kamma aka kenya est-ce que ken khara isa kenya ni échec ho gabe su kenya parce que anke nasima kharanya tan dille me nganda inscrive ngar le me inscrive ke tan ka wada gana tan cross nde nyana lemne ke batik o ngaba kono kenga on tarina ko nen kampa lemine angana ha aga wakati ke be nyano maka kharan ko puka gana gabo 6 heures du temps wakati ke kutana mina ado saranu nya haga do kin kuna saranu ko andro goton saranu ko ni hakke to gode iyan hukapa isi ke ngani ido karangundan ko suna usuka manten no kitun kinime ona medema ma lemne ke do ho bakai ma lemne ke ga kebe munda lemne ke ga kebe munda saran ku sa no saran ku ga kebe munda ado karangundan ko ga kebe munda usuni sago bane nyan l'essentiel étant lemne ke réussite kian aga réussite tan e maga lemne ke sa oge batu mo ndam nyugo magara kharangi ke bonu ko kinke di to ngunyan ko ngara ko ma lemne ke ni lemne nyan tan ana hokki ta kharangi ke diga kebe munda dan yo akilemne ke ni lemne nyan tan ka o kirsu o ndro ko ton lumnu ko dangan ntat no kirsu ko ni haqqi to de saranu ko ni haqqi to de ntat ni ma sigi ka har kilin ko mo den hokka o sikeki in hokka o sikeki e kol bayri nguni o ma to tan bik xobe ado kay xobe ado sakos xobe ban donc kun kani wajibi nyan on ndro ko to ni xobo attends e kol ngana nguni ko tambe iganati e kon no laqe nguni ko tambe an ken charan haju suganga ndro ko to haju ken paju to gono annati nga xaram kompo kom ngara ko mo gombe ndo xaram nda na mewa ando e kol kirsu na mewa alle me ka nga munda nanya kebe igande mana golunga sirono mo gombe ka ngana titanante e kol nguni an ken ngara ko mo gombe anda sakos do bik do kayno ko banti lemne tenga xaram kompo an lemne kenga hoyo gana siro golendi hoyo kon tarri siro golendi hoyo nyengena ko c'est ça kenya ni kamar haykele ngoga hinna lemu ko hirji ti kenkara o watu nantira vacances ku ida dabari yirgi sinenga yo kebe ga to keda khara la ko mu indenga nasima keda ko injatu on to keta presque rawi anai anta khaso bakat kenkara anta khaso bakat kebe khaga ni kharankanu ku igam ponti sorgono killu ben kama na kharankanu ku ni laba ni lenkiya mi ga khura bayro wotu nanti ho wado duna batenga linkia ala holla kuntu atere soron kan kenka e wa ku vacances ku khasu sikki ben go kharankanu ku terento ngani kharankanu ku in fodonti nyana kangal hala lemnu kundari ga katuno taagunu kharankanu ku yanai ho sugani sikka katta watun karanga antira gana pasko da wadi haykelenki magiri ga sikke da bari kebe gani na laba yin ko kharankanu ku yati kenkare yo anki tire de ka wallahi giminda nan mo sir parce que comme moga wakati kebe ketanke wate wade oga qili covid-19 ketanke ke wate aro bira yindi wate ka comme moga tu mo mbara higa bo trindi ana on ka ona dutanga higa bo ke ngalinki ko tagenda sama kunya mo ko ni masere sukumpa donc go bayri lemnu ku ina minyi na kharan kompo ngana kharan kompo ko ay lemnu go nyi minyi no mo ko me kharan ko masha Allah iga bunya na kharan kompo ko no gondi classe bani annari hobe gam po kame élève andam iga classe bani no gondi an katuno kun contrôler ni kanya contre ke wati yo angata hankake yerungani hankake di sikke mo goncho dawari kanko nga ko no mo jamanu ko miskin jamanu nyani sembe yo gonta jamanu kudangani iwamu dina sudawari iwamu dina sudawari ka asembe yo gonti dangani ka oku khabe ngani jamanu lemu o mo to asuto ko hankama hankanga adi sigiragan o khabe gan jamanu lemu o khado sigiragan ondro ko hankage na konto no gobe o khanci ke ken sigiraga o gana ski ken sigiraga tan gollunga itimena gollunga isirona bon o debe sugadi fedduwadi iga sigitu ku kibaruti nam iga hankake deman na kharan kompo ku labandi na kharan kompo ku labandi mo gobe gan qura agan koto lomnu nganari iganta musaqqa kita ko debu ben ko kahidi parce que na kahidatu mo sir sorowano kuben ngo koy ke kawru di jama kawru do basile di jama kawlu vraiment kawru sikenga iwa jarandi kawru sikenga kayri no gonga kema hadamare kema sere su kumpa
ama sere su kompa école nu ku gana katibla ga ngwindi kawrdi le nu ngarini iga école kanu ku labandi nu mogo be aga nkawa hay tableau ku gana bono kawri yimani kitelo no peinture ni wala simandi iga ku tableau no srondi mogo be oga nari aga gemmo danga ndasi may gara nyam mogo be sino dangunto ki sine khadi mi gara ki ni yor hodara aga qoto ko ngara go undro goto hankan ken kenda koy hay ke oga wakati mbe hankan nda koy na to ko qarawunda na sugo undro goto ona vaccination ko qotonti ona vaccination ko qotonti katto bilaga tele o su ko manten katto bilaga ron classe nono o su ko manten na vacciner parce que ngana hanke mbane na qarawunda lumnu ku yogon an lumnu ku masha Allah iga bunya an katno dutangana kanya ikatno dutangana kanya ka anke mbega ni qirse ino gonti agana anke nga vacciner anyani sorogono ketan kanya ni sorogono anyana lumnu ku sorogono anyani nagani ni classe kino gondi ma en dehors de la classe mi ga gi sarno ko oga katno du kisini mo gombe ke wate burebe oga qeli covid 19 donc hanka ke ngi sikenda war haykilin ka wi siken kam o qabe nu ngan jamani le nchare romo ondro goto wona hanka ke de ma isikengan comme ngara ko mo gombe aranta na sudawari aranta na sudawari onu kitun kapami onu kitun kapam ona ka hanka ke sikenga gulunga sirno mo gombe jamani le menchu kamante ngamunta nawari bakari ona tan kata arike agani zakaria antrongi o wara holla ko muyiti karabia surtout lewnu go xarangenga ado kebe gani labo yake watu nanti hay kan katta kharankanu ma kalasu nga miga holla kunga muyi ina sella ankura ina désinfection nunda bari parce que lemu nyali ni khara kebe gado duna batinga lenki ama sila sukumba khawum pelu khawum khabe gani bayranken na kahunu adi khani har kinyandano nyai katta c'est-à-dire société nga ko jamanga raxuya ado kahun nga raxuya khaw ya garan khara hunda bari na hay solo go ga al halabiya na tungi al hala sire ngani kebe gam fonta birena no goni ga katnu kisino khota no ngat kenga kebe katta khuraye ke karanga sasa zakaria anna manu ko no gam fonta nyana dem go katnu kisin watu anya lemna anya kirse be suga danga katnu nan wala ko lenga katnu kisin watu yo ndisima gidenga ari presque digamin ci ko quoi donc ko fankande mesure ni ngutu donc toujours ku mesure ni orini na kunya consolider mana na fankande ma la avec kille tout ça pour que parce que l'homme il faut que une kitwa donc un kitwa nan qawi sorgono yanan qawa sikidi batte khibare batte donc école kan ko xa tu vois on ga tengene ouverture nya donc on xawana école kan ko ni jara mana ni na labe ndeberi école kan ko no pour que ça ro lumun ko ga tani ni morono école kan ko no tu vois donc moko gomunde nya moko sronde kati ça ro xrangi ni mega jopene parce que lumun ko nawut gelli kan ko no nan daga warma école kan ko toujours sara c'est-à-dire gana ni kan ko no sara no ko cikiri bati mais gana ni école keta e khalfinton ni xamo xeni nya ado fi man donc niveau sous soronan xaw sikiri batte labe enkara surtout wateke serenta xakono serera parce que sere mentor ke wategen kebe parce que a telata magana nya xaga dejeni ana ille gille khadi donc gidendo ko vaccination ke xa xibare il faut que soronan vacciner ina vacciner donc il ne faut pas qu'il baisse les gardes. C'est-à-dire que toujours on a tout notre wateke auyere. Auyere, on a quel hakle no sri, on a du crochet. On a du crochet mokobe. Donc je pense que c'est ça en fait message be on a dangi ni kat maru munga ni famundi toujours. Donc école nyangwini donc lumnunga imoko gomunde imoko stronde, tu vois. Fibane wono ngamul nako c'est-à-dire que yirig ke ga kel échec scolaire yirig au résultat be c'est très frappant donc ce restaurant kawana interrogation de ver nadu interroger sumpunta simmini annandu tirndi voilà mancigi yirigi lemnuku igama kato sembe kitana gagnay khoro dabari keba kata examen ko nga girdan surtout concours khorogo oui donc kata bakke kar voilà qu'une fois vraiment
Voilà, c'est-à-dire que yirigi sinenga presque comme ngara bac noro et kharange il kharamu ana khasiya quoi. Ana khasi mako siri khamene, tu vois. Donc école m'parini. Donc les gens ils doivent vraiment iga khano no khone beni in khawna non pas mo siringa quoi. Parce que au fait système éducatif qui mais comme on dit système éducatif qui en grande partie c'est dû à ça parce que aussi la qualification, la motivation des professeurs en forme, tu vois, c'est un peu compliqué pour que les conditions donc beaucoup de c'est-à-dire nogosuga problème quoi. Voilà, nogosuga de problème. OK. Donc il faut qu'on a un problème ku fina ni tout après on a quatre solutions. OK. Donc ken khane faut vraiment qui me tenait à cœur ayamul vraiment nan se fa kam nawari Zakaria odanti goda mamoda na moswante akata Bakari antronga Zakaria ga kati point ke be ki akati ha watu nanti bakke xiwar ngi yirgi hingo ina qasim wasiringa sorom ma sowadi haqqange bakke ga bogut ke kara hande soronga sowoti examen ko karangati kenkare yo kha Bakari ko antirni rakam yo garono tay ki haqqatiya kenni angatu nanti ona yille halle honne kempalo na sagati angatu ganninga o mo dima wala o mo nyugara sima nanti kota warni qaramo wutin sere daga ni kanunga aga qaramundi anna daga qara école nga anna ile ni qari qaramo nga kanga aga qaramundi kesu anga katun tuwa ko kitamo go anga katun kani kitamo mais oda wari kusino hay qaramo gon benu nga wutini soron daga ni kanunga an pungo qaramo gon benu hankangari wutu soron daga ni école kanunga e qaramundi ka kesu qarange nyim ko langa yaaki ko kitenay xaw mbenu nga qarankanu ku ya linki khani kharamu gonu ya khani arayindanu ya man honda ke so hayke ne ndum ko kado fahamu yekita kharamuti yo baba anda tongu ko parce que angana ya koy wakati sudi nyammo wan anda ko anti ganninga ne amanyati na kharamu dana tuga wala na kharamu dana khiri agar na le meke suive ka ken roketi kha wakati nyada nali ketanke asuka o manting ho amuna ina kharamu dana wuta lire men kharamu ndi ikan no gonti angara ke soirée ganninga lemnuku i muna nyitile mewari inyime kapamia élève nuku ben nga domina me kapamia ina ga révision di dom ketan kenke ho sahaba ntengai ho naqasi ntengai kubenu niveau ngi maga iwa kuturu ndegene do dubateng très bien ana kalenki kotake oda wari kentakadi c'est da sanki nga kentakadi haraga nanya gadi amagabu okay kedan kantina kedan na kharawunda nanya wala na kharawunda nunya wutu ilille mun kharawundi ikanu no gondi comme otakasiyundi kubenu ga kharawunda nu mutu garni romo ko kharawundi kanu ko gondi o wara comparaison be da oda ni kubenu ga ni miskino nu kamani ngama asiye ni dangan sida iga soro kitagi kharawundi kanu ada gara asiye nya kubenu dangan ni gara kharawunda nu mutu garni romo ko kharawundi kanu ora comparaison da oda ni niveau ko la to me yiman man na gencha ba o me ni classe nu no gondi ino kharawundi ken falle anke kharawunda nu ko ina daga kharawundi khakan no gondi angar hibani wadi o muritani o ngama fam serebe galle men krawuni ne école maga dunge ken galle men suivi ne kan nokonti parce que angana kebe galle men krawuni classe no ana krawuni classe no konti agana agarna suivi an ka ken nokonti lemme ke hokitawo yo ar hokitawo am hokitawo aken hokinaya pour anke nan chew parce que agam hokita antina ami golden do artimo angana ni kebe gal agana examen de barni ana suivi yo ana suivi kebe ga krawundi donc ordinate iyana krawundi ini tuga donc forcément il faut que hokine ya ka angara digame kebe ko fendani nganari comment ke lemme ngana wa kharangana ana privé nyana ngatu ana kasu kana kar kim privé bani kadi nyile ko krawunda no wutu garni lemme krawundi kan no gondi nkin ci mawri sine nyile ngana kare lemme ke hobaka aga mari kani kenkenke antanyi halan konko ka kenchu lemina kusantari lemina kusanta kafufa lankondi manda ken chabaw c'est parce que golli ke anke nyime sara anke charan yima ma golli ke korosi mo be an kana korosi kare inde bigi ma katam saran ku kenkar lemme be galle men krawundi ne école magadungi kenga suive ne kanu kuno gondi karawunda na tanawutu kenya na nakata tunu lemne ka ndaga évoluer wala gante évoluer andam kum problème soit bon yogo watu yogo ntatu yogo khatele do facilité kanta ana
lemme ko mo gara ko mo angara lemme londi école ndi lemme londi école nanta do fo ambagati donc fufu gado kembate anke charana undu saran khoni wono kana ka hakke to anke charana ndro ko tan cigide sigide mo go be gan qaw to nyana ampet kharawundan qatirini ndi arawnya kharawundan ngam ma menjan kharawundan ngam ma maren kharawundan ngam ma tagallen kharawundan ngam ma itrindi kebe itrindi lemme ke ado kebe gan qaw wala kinga kharange ke ado kebe gan qaw manda sabab kelime tout temps do hoganta bakay ar hoganta bakay o da ari kusilo lagaru résultat nuku examen ko ngana examen ko résultat nuku ina qasibru résultat ko na qasibru élève nuku do honta bakay man chaba bi do hoganta bakay ati ko iganta qarangana di I warni qaran kompo kay I wa qarangan ka est ce que qaran ko ida kille batu haka kati point nyoko angatu qarawunde wa kono wakati na manchu ko métier nyan mais kibe gabe ngo ma lenki gabe da nya kama jonko mundi wan yani ina hokita tan I kena hokita iga sikite ketan kenke limun kudu fo bagay ido fo ma bagay anken fajuntai l'essentiel anken ga qaso nan karatan inan ponnun kina angata angana islamiyan anga simene c'est pas normal anta kunyamu kon ta wana nyamma igantu gan haqqi kebe an kana pakende war kebe kitele limun kudu hona mbagadi lumu kuro no mbag donc linki kota ke gabero qarawunde ke nawtu dili nyimani qarawunda no heti iroti natanya ko iroti natanya gabero qarawunde ke qarawunda ne kaptam billa garon qarawunde ko mecce nyan drogo to mecce ke toa agara kilube nu batu agara kilube nu exige anna kilu ko khara kinya nangana class no gondi anni daro anna kun kinya nangana class no gondi to aw kebe kamani ngara khalihan an kana kata transmettre lumu ko mo ko be akan qawat Allah isrenga lana yun ko laki hakanya to ngwan xame ya problème man ni kenga ga lumu ko ben xarawni lumu ko do hokanta bakay parce que ake to nga ma trikilu ko ami respecté ku stadi xarawunde ke agar trikilu ko ben trinti kunga ake nyime ito hunta dangan donc awa class ni tan aw hoyo go dawarin hoyo go nasiro hoyo go tasiro kiyana sabo silini sinini lenga kat ko résultat ndambo ko ambakata d'accord mais Bakary on a kato avancé ne khadi sa sanga tu gelli tu hakati ngana ki par exemple oga vacances no goy on dari vacances no ki hakatiya sarana gaboy ina lemnu ko ina rono golu tanay ina mungudo I kharamu est ce que hay vacances no ngo lemne nan fonta ikita umbaka ngutu aga jimmi kama oleke ina ro golu taniyo maga mungudo kharangi khibare no vacances ko no goy ngatu kharangi ana ko metti kutu ko mo gonyanta anga koy kharangi ke ganga waratan anga élève nyana koy vacances nuko qasu sikima qasu nagati ko murtani jamanu be ko murtani angana taw kinde agana amma kay munya amma livre munya atu kibe songa nyangara tangam paklik aga be suda gana kay vacances nuko lante tinna limni ke vacances ke sun limni ke na vacances ke sunya aga kharanga ka wakati do wakati limme ke la atenga ndin katta kharamundana wala naqrawunda na invité ka agarni lemme ke an kadrin dangan wala har kinga makite ma Allah kamani ngama ken ci yin dangan lemme ke me bire sunata dan anke yiru ngara ko ben khara document ko ben ngamma hira hara gana ko etaban anni wuni anni hay adu kan ganti tudu ko na magari munguwa parce que to ko gabunyan anni mu wata sine ka mace ko gabunyan donc an gana taw qasiki an ga mi haytan amma mun da munguna donc sine an ga hay munguri shi ka ma honu kunga bochita ambu bochita nanga kinyani sina kurumba nganari hokrum ampagari programme kurumba khara aga programme kurumba gangar na khara adu kiterenga I ronto nyana me aga na kite ho danginte ka anga munguda hankatan kinyana programme ngabilit nanda sine ke no koketi anam kullum no ndambu ko igana tan ni suivre il faut kana nyile kata halian parce que anga ma yile kata halle anga munda na kibe kharamundi antarnisio ya kharawunda ko anga ngara ko nan mo gombe o gabe o da golle kenya nyagama jonko muri hon ketan ko qortina agabe gan anta fonta nyana kenga anta qawana nyake mo parce que toi rumpa kempeti kenga ko toi rumpa kempeti kenga anke be gana kharawunda nake alhamdulillah rabbil alamin anda sans kita kharawunda ko ben gana kharawundi dan kharawundi mo gobe aga qawa ando hokita anga sikite anda toi kita an kandro ko honu kali an kaya an kala ko kali ani sirundi igari to ko no kusu anke panantin wakhyartu donc kan kan drogoto igara lumu ko min khadiyan lumu ko nyako lemu an lemni qaramunda nan do qara lemma kinga adangi qaramu c'est-à-dire relation
adangi kharangu ndana do kharalema ban anya ko anyi mere charantenya anya ko kharalema ko lemne di sarna yo anya ko lemme di saran kita lemme di sara nkiga kibe munda lemme kedanga nan khana kinya kanu kereme be gara khalinga parce que lemme gero hogana bagaitan an ka yimera mutenya nki yimara mutenya ni kenga nyimara mutenya ni kenga lemme ke yimara mutenya ni kenga asaran ko khara yimara mutenya ni kenga nan dro ko golli kiga sirotan makatum anke nyime tumak kagana itan golli nga nanya mogodi tan am bagi nyimen kam an hatu an takanya kimo nawari bakari oda faamu angar diwam ben ko zakaria antronge bakari gara diwam ben ko vacances nun bani ran tanya tan sanga hakatinga kharamo ngaran tanya tan nanti anke no homundun tan katanduya igara ko no khayanga nan tan ni kharangu parce que antugena ampa yunti kharangi di kharambala kuma l'essentiel qason nankara anna ampo nu kitan kitan ken khali ko katno kunchu gajanga kangal hale dum ko katun sabat ni ga kharanga mo ya watu dama ko c'est-à-dire que par exemple le nebe sinen no ko ngam résultat sur kita mo passé wala kemme di khawara vacances nga wakati nganari anan xawna fogebe rattraper quoi anan xawna ñi lefalle fini be leçon bi angima c'est-à-dire anga xano no xon be ana fa anga ma ko ben faamu an her anga katun yille katia anga faamu sado an scolaire billari sado sino kurma ngarono OK parce que sinon anga xano no xobe tu risques de retomber la waxati parce que tant qu'anga qu'un problème à dépasser à lentement avancer tu vois donc kenni fois vacances na mahanyata sange o sange nduro ngatan sange nduro ana utanta kitabu la gani telta haragadi nyangar fonne be khatanga ken khana ilampirni c'est éphémère aton khadi faiblesse be nga matière ni be et tout ça donc vacances nga anan khawna waqti ke takhandiya voilà waqti wono kenni kharanga khatiya waqti lemne fokana wara andaga sanga fanke mutu OK tu vois et bon l'on kubeni ga 18 ans wala 20 ans kon kha vacances nga khat yalla nandaga métier me khara mais toujours kharang ke kenke amma to halle ko am pa khé nani kendi toujours amma to halle tu vois parce que l'on yo gono aronyana hakle lingeni métier kharang karanya dinanti école parce qu'il faut que on a femme balance nan dabari quoi voilà c'est pourquoi les écoles de métier parce que l'on yo goni jono métier qui a fahamunu dinan ta kharangu huy kayen ko do livre nu kuno ana quand même amu perdu c'est-à-dire que amma perdu asuya quoi amma perdu asuya aganya mo ko saka anna no ko bani kenki voilà et deuxième point que banga de femani e katta kharamo ko karanga c'est-à-dire que ina maga kitay ki haytan vraiment en cigido donc nisima gidenga da suko quoi limne gara khwani mere memo c'est tout anu fay angar ke wa khandura akhano won remeki khadanga tu vois d'autant plus remeki lemne ke échec anke nyime kharangu ndana échec mais quoi à la fin donc du moment lemne ke kana réussi asuso wona c'est ça même parce que au coup par exemple lemna ko soro kharangu ndi ma ke lenke ogini tokoni ngana ko ni franchement oni jakina parce que kharangu ndano yen était khadi khasowoti kharangu ndeng sowoti kharangu ndeng était ganin khadi kharangu ndano e gana lemne ngori beddan ko naga telafema karamo ke miana soit ina parent interpellé wala lemne ke me d'ailleurs ga kendi ma abouté mentanga ga nga traîner dans la rue comme ça non anga kananda karamo ma amu khaya amu khaya ngana karamo ha ci tek amu khaya khadi kada ngana gemu hana lin kata ga kuyi yo donc ken kun sun problème nyo o gan khona na ni fay na solution qui ya quoi. Je pense que l'on les responsabilités sont partagées. Et chaque qui a gagné responsabilité ko taxani do o ma hawtuta na jogo khramuna no bana kam wala jogo non c'est-à-dire parent responsabilité ngono fanka responsabilité ngono khram tu vois c'est partagé wallah har gide be ga kage no akha responsabilité parce que aron fa be ke ma khram mais gide ke khramunten pourquoi ne pas appuyer
ana lemne ke cross api ana haya na sigi aga ado humbe benu gada kan ado humbe benu gari donc suivi ñan quoi il faut que lemne ke on suivi ñan de verra parce que lemne ñani donc lui il est responsable de lemne ñan am ki ñe no oui agati no ça c'est quelqu'un qui est responsable de chuni ya ma voilà c'est ça en fait le problème donc point go non quand même ce qui est très important surtout lenki xarangundano ku xarangunde nama ñata fo muri wala lawa sahana tan anna dura no gondi na ya ho mura fo muri kilenga anna lemnu ngabirnu anni parce que amotu arfo hako kengen c'est très important toi ko law ñana ma mais na toi ke dangini kat soro moko c'est très important dangini moko ke il faut qu'on a ken ka toi quoi anna ken toi on yogo toi ko ngama mais malheureusement rent sere khrawndi c'est pourquoi aton khadi les écoles aton khadi enini nsni pourquoi angana bug directement gentanguta ngatel les formations nya deber pour ana akini yogon kita la compétence yo kita na kata na soron sigsoron kanini khrawndi to ko begam c'est pas fait pour rien donc en fait xorek niveau yogo ma rek na rek école privée yogo ina classe yogo kini ina matière yogo kini na sigi keta anga lemu kani et surtout Kenya Geben bon je vais pas indexer les gens non c'est juste on qui tout quoi le problème ngu kama na pour qu'on a kata atun que situation solution na kitu quoi voilà c'est ça nawari Zakaria on a tient kata ya gani Bakari Bakari anga to munyani kharangi ke munna hanga mo siringa angana khara awanyana angan kani wala ngara rasu angana sande angana khara ndai angam fonta dangi wala nganta fonta dangi mangaratu angana khara khadi igan kawandi no rusia mangaratu nanti ke no ko nan ke kawandi do ke kawandi ane kibe kha katta mech ku karon lemnu kuma honnan kayu lenkin fonda sikilo kenjo parce que asuranta nyana kharanga nay khama yugunu khaga nyoda ngani ya garan qaroya anay rawai hona hana société no gondi kibe katta taga nunkara ho suga katto kitudum bonu anay soro khama igala way sikilo kembat ken duna soy lenki i honnan kayu man hona maganga ponda katta arayindu kibe katta mech ku rahinga iga katno siki iga hankene be sugadi anga katno sigira kita anga golngana anga no birandina baba nawari khadi anke trinde agiminda ngana mo sir ka katimbela ga anke trinde jabini na ile kata ke gara Zakaria gara digambe nuko ngato ko kharamunde ken gondi comme tout le temps o wunu tan o wunu échec nu o omma su sa lemnu ko kam to nya lemnu ko ina e niveau ku na qasibo de ki kota ki niveau ku na qasibo kenya na sababu chaque fois examen ngona yiro ho ganta bakati mais khalimni ken lemni nyanta mancha babu limne ke ake niveau ga naqasi ama qarab ima ankat qayab akhalim ki waqarangana man ni do fahamu yega tabaka oro itini sira fahamu yuko ma gabo qarangi ken ko iwa qarangana okay man ni do fahamu yega mabagay man ni do tuwa ga mabagay man ni do résultat sur ga tabaka donc comme agara ko mo gombe c'est-à-dire problème ki awakara kisu ora kharaunda nu ora honne ko kharaunda nu problème ana ho kharaunda nu kam ho limnu ko kam saran ko kan haqqeto ko ho jongini kha hankanka no suka manten kama a khasigira khakya na qasunyo go no mo sir ho to kono ngana mo sir bon kinga na dangi angara kebe ko c'est très important assurante ina bakita kep ma joppe linki ngelli wakati hana kuben suga kharangan isuga ma bakita yoganda bakita agaraga enseignement supérieur yogonu e khampe ken muriani idaga enseignement professionnel yogonu khama hay ken qaki yogonu khama hayri non kamne ngar ho kini hada man sunnati anna alla tiga kam hada man mesudi taqiyanu ko alla gar ho kina anna alla tiga ken kam anna enseignement angatu formation professionnelle comme lemnu ko linki kotaki ko bresu nga ko ne lefnu ko ngana classe nuko ndina ngana xaw xana simatan ko mi ngana bak kitan nanya ho nti linki kotaki kebe ka xakane nga xaramundi ndo soro xaradon
ima bakkita de khalenki ga gollu gube iga sigira wen ido huhu kita no gonti ido huhu kita no gonti kan pay dépendre ni sa kaytan ido huhu kita ken no gonti akay ma bakkita bon ma ki diga me ko nanti ngandum no de courage andi ko gani aray ndwani ko kilwani o gan kana ko inati nanti coura way ko nanti ke kara gana qotanda ngan wala ke kara tanawati agane wono ko yo barki teren kara a qotanda ngan amma kato dangin donc daga ne woyo mundu no gumbe formation professionnelle ngay okay anna heri hay anna daga tiken kara angana diplôme nu nyani gikinan Mauritanie lenki kotaki golngal kanu ngabungati entreprise nu ngabungati intari nyamene mashallah kun diplôme nu angani kita angana daga no ngantan ina mutu ete mang ibara sigira ka kinan anga suturina anna ko reki suturadi anna agni chu sutura no gonti ntaka masi manantina mi ma yeretan ngama yerekitan lanta ka nyana ho ndo ho ntaka ni bagati yerega masiro wala yerega qotandangan karata na way kitiraga tanaway wala tuwa ko mundiraga tanaway ko mangara ko mo meccu ko xaranye hay jamani ke linki hay jamani ke linki qaran kanu mu ni meccu nga hay jamani ke melinki a politique su kata ken karan parce que da wari ko yang hay lumnu ku gabi su wana hay bakkita igana daga enseignement supérieur igabe gana bo na hay gollinki ta qotenya ka igana daga kum meccu no xar kum nga bakka igatele meccu ko xar golle ke kitane ni ma gillo sino hilanda gabu angana munda na fotana kana sino nakati ando kun diplôme nuga bota karama anda golle kita parce que golnga lago ku ina kum diplôme nuga mundun anki nga futindo kebe minga na bak kita bakam pale minga naga khar ntata golle kita de ka golle qotenyan golle kita yan qotenyan no c'est qaran qoro yo qaran qoro o ma ti lumna magi dawari miaga antagarna na ko sonta to o ma ti lumna na magi dawari o ma ti lumna na maga bak mudu ina bakke mu wala c'est suga makori maga mechu kala magi il sarano suga makori ire mena ana bakkita aga na bankita ahalle anaga enseignement supérieur ndari ko qaran qoro kaga ne ki kaga makita kamani nga ma ngarja ga kenga maka nimiside muri rakata wadi ko mo ga kebe ko mechu ko kharani comme jamani ke politique linki kota asu orienté kata ken karan lumnuku igam gane ke karaga masirotan ina wara kata ken kara ina ga mechu khara ana mechu ko kharanye aga naga bo 2 ans angana nga korti 2 ans ando kota naga gole mundi aga nanga ma korti ana sino yidi tana kay ana ete kum ko et puis va seranta on diplôme yo bres nga ko no lumnuku da ente kun diplôme no kaga nikita kaga na sigira kita ma kay munu gara nantiya ugany ho ko na hadangan onya hadangan nda misali ni ma ku kiniya ntin kebe ga hakani ga khakrangundi ndu suru kharadon nke peut-être alhamdulillah rabbil alamin kamani ngarja gandi bakit ka iyo gon hayno ngani ma bakit kay man ni wa sigira ka siru okay anam ido ho kita kungo luno gondi ida ga mechu ko khara kamani ngama bakkini woni dang ida ga mechu khara magara no tana no woni dang yo ida ga mechu khara mechu ko khara ngem pale ida diplôme mun kita ida ga golngan entreprise no linki ko alhamdulillah rabbil alamin ho kita ken no gondi bire so ko no lumnu ko dangan donc kidiga ma ka kata saran ko kinyan ngata dangan saran ko yini haqqe to gode imma ko to tan kanu kuno gondi in to to bire su ina liqaran kompo ko ina lumnu ga alhala bina trindi ina li lewn mun alhala trindi aronya nan ke lemme ke bigi maga nki watan ke lemme kelemne be gairi kamani ke matwa go nyogo kina anki nga munda na nyakebe yo akote nyana dangan okay ka angana ranga ni trindi mingara hele tana kon handangan o suka man tago lemme ke demana o ga oriente ne kata nongani ado hoga bakay parce que yere ana sino ngadaga na tan awono ngantana sino ngadaga yo sina hila sina sika ado ho mabagay anken qawat na wati le qaratan parce que lemme ki togun ku ben ngano togun ko qoten na dangan togun ku qotada a niveau yugon tamak donc togun tanawadi ine wunga nada annari odan nan mewari aga na ge mandangan usu ko mantana lemme ke dema on orienté kata nongani ado ho bakadiyata non ado ho bakadiyata parce que déjà ibe ga kinyema raga ke benga kon anga daga kiteren karatan ma wata pando ho bakadiya ani wonan daga nan ho bakadiya kaga nay saranku ima bugu katoy igaro kharangu ndano trinde kharan kompo kuno gonti lemnu ku yumuno parfois inti trinde lemnu ku ga kemunda ankin charra ma tan ankin ga kemunda lemni kenya nyakenga est ce que kamani kida lemni ga kebe munda tan forcément iti ma ga nyakenga ko est ce que kamani kida tagati kenga ma ta ankin ga kibe munda ma lemni ke ga nyakenga hay lemni ki ma ga loy kebeta lemni ka ga loy kebeda aga loy kebeda ada ga munda an ga naro ken no goni tan maka du tampindi adu hobaka
ar hobaka ana gemandangan ana gemadangan en passe aga do kitan awa sino chakame kamata ana sino ngada ganatan awa dugundini ar hontar ni bagaji ana hay ananya dangan perte de temps ana kilibani eti alla ma kilibani taga alla da kilibani munta no gumbe ne nga nadangan ana no ko mici ko kharamu saran ko indro ko ken kara khadi ina ken kara ka hay ken kara kani kara naga demandini mo ko sir d'accord on a tin katta Zakaria antro mi aringal ke bagani bakari ho su gani mici ko karo yi lenki an kana honnan kayku anni encourager walla na mani ara yinukiniya na tuntan nanti minga na bakin kita minga da karan koron da to munya ina su da bari ha mechuku ina maka negliger kan fonta sikilo mechuku parce que kon ko khari do kenya baten angana kebe karanga kebe tu no gun way yanga fonta de formation do hinu dan tanto da bari anna wasu kun kharto ko halya katta honnan kayaw si que d'ailleurs d'habitude kenya ni ndigami à chaque fois parce que ngemi be ga taxna ma khayre ngara bak ndebari mo bak kita tafana donc du moment be ngi bak tantene de debari bak lele rini aga lele rini mo taxu ndaga école de formation professionnelle donc ndi BT Ndeber entre temps BT ngarni sinambe aro bak sori domi tu vois donc ken koy mané nanti il y a toujours une deuxième sens donc ma khatoxotin ke rek ke anga moni fona kherke fay do ka pare voilà anga si man yarana ni do ken donc perte de temps que surtout perte de temps que parce que bac link anga bac lingen anga kita 19 ans 20 ans à la limite 21 ans tu vois mais anga bac kita sinan jatu egon alanta har kharangu nyugon da bangi kiyedi c'est alanta kharangi tu kiyeni ker c'est pas sine nyugo denko voilà ken khagana girbak non c'est-à-dire même dans le marché de l'emploi ko école de formation donc professionnel c'est-à-dire yani inangabi ya solliciter inangabi ya training parce que ne bac ngita rek ndag université ndi 3 ans de ndo licence bogol no fima il faut angana khadi anay letele fotana café pour répondre à certains profils wala certains critères donc il faut que soro kuna chime kenkara soit surtout longnuku toujours ni conseil anda bac ndeba amakita maintenant tu comptes faire quoi est-ce que en taxondo bac ya batte telta wala pour ne pas perdre les années on a faute en parallèle en même temps on a do bac voilà keb ganari on a khoto kenga tu avances avec ça en tout cas pour moi c'est ça kenyan solution qui en tout cas kenyan solution ke be ogan xawna y conseiller oui nanti c'est-à-dire que xawm da nga linke ina magamal hibani quoi ouais parce que âge kent dugundini oui donc sinon jok me kama donc anna holla kutan katu holla kebe gana nyimanga de toute façon anna katu malinke anna tanda anga kebe duku sada bille Babagar point ka boko c'est un point très important angana hay jamani ki yimman c'est-à-dire la formation professionnelle jamani ki sigi ken kama mo sir jamani ki sigi ken kama mo sir haqqati su anna wala ni pour moi ko ne ga ko ini soro jamani ki mera fam ko kibe suga baka université nuko haga gira kon mati ta goli kitadi ka igolle akote parce que gol nga lakko iga kubenu mundu ikundu kun diplôme nu ben ga baka ikundu itiku mundu amaro jamanu ko jam miskin jamanu nyani o makinye raare nyogoti yo o makinye raare nyogoti yo o makinye raare nyogoti kena sabab kun qaran khoro mati do hajunti suka o mantenga ka ho hajunga kubenu il logo ka o keno gonti raison pour laquelle hankaki gara famu igara la formation professionnelle igara diversifier wakati angana centre de formation ko imagabu khalenki ki angara ga capital régional soit anna nyina il a décentralisé anna nyina centre de formation et ni ganta noko NS école de santé wononga hein voilà la formation technique il a qui doit domani on élève nous quoi encourager kata kenkar OK ay to ko jamani ke antamu da lumnu kuna ankarama bak angara wara jamani ngara école nun taga ila école fondamentale nun taga ila collège nun taga ila lycée nun taga parce que namda lumnu kuna ankara mi gari bak kita hein mi gari bak kita angara wara khari gara kun centre de formation no ga sigindi
ida wari nan ko idi mun na hanyatu ida centre ko mun na hanyatu donc kem mun na kuna ari lumnu ko adangan ona ko magara ko mo gombe ondro ko to doke agana nyinga mu hukita doke am maga nimisi karata na wati karata na ken karani man c'est-à-dire la formation professionnelle na daga tiken kara ma makamani ngar jaxal Bakary sasa hoy haqqati nga jopa bosini oga katini point be ki haqqatiya kata oda honnan qawo kibari nga oda suko tiken kare mais point benu be ma qolta soro ma khalinki kata formation ko karanga ho sugani daga ikani agani développement angatu kenanti yakharel lantay to haleya honnan qaw yakharu ku lenkiya idan tay nyantan iga kanu nyatan nan chore nan cellandi nan kipedo kambane khibaringa duna suda memu kendi ida batu qoronda warkengen nanti duna wulli kende ngani keta yille ngana kare be sura waytelle angala ke dabarni ancen benda ngani daga ikani ganyana aganya ka honu nyai aganya jamani nyai aganya région nyai département partout be sunjiki annam ancen benkini daga ikani ko sukan développement ya karton tele kan lenki wot nanti honnan xaw yagal ngato munyani i khara kudi bakunu kita kudi brevenu kita kudi examen da su kita lenki xay fo ta nyana kan ci gira nya kata kebe ganni formation ko karanga xay ina khara ina meccu khara anay meccu beno kumbane iya garu xay rawi siki xay galle ho dabar jamani wallahi ke point xa machallah point ke agimindangan mutrinde ke gimindangan mo sir ngatu kamane ke ala yugo taga ala yagare taga okay donc yagaru ko odi ambiri ndon ode mandanu nyan orante daga na idan dore i kharante daga no odan dore o suka mon to nyantelde dom o suka mon to nyano kitun kinime ho ga katorin on takaw no to on takaw ni to halle ya i khanta kaw non to halle ina hotu hinu no i khanta kaw non to halle ko impay misala kinan ko kubenu ga ni kharawunda no ga kharan ko boko no konti lenki kotaki aga nani ganningan yugu nyaga ni kani voilà lenki kotaki angari salle de classe an nyina meya khalif no anani lemna nyagar ko an iya maranton iya telingon ta kharam iya telingon ton iya jikurun ton iya nda kharangi ke hammi iya drogo ton kharan ko boko no konti ke ida ko inanti ko yugu ga lay hoda irawai iroi hoda ga na yugu kuranta yiman donc kini yagar ku sigira ke gani yagar ku sigira ko ima du to ko falle lenki ko take yagar ko ima du to ko fa ima de mu du to ko falle yiman ka peut-être duna nyam mo gonde o yugo nyangini to ko falle toujours o yanti odi c'est-à-dire toujours oni rogondinata nanti yagare nyanta ke do warin vraiment angana ko yi awa dabar no ko yugo ngalla wa dabar mo lenki ko take angana jamane kay yagaru ngay médecin yagaru ngay ingénieur yagaru ngay pilote iso ma ke mo tan no gonti mani gollini yagare ngallanta da wari mani gollini yagare ngallanta da mani tuwa guna dunadi yagare ngallanta amurno aga kit donc iwa armen kan gonti iwa tan iwa c'est partout iwa partout jamane ke hali ketan ko gira nyagaru nyani o sara nu nyani o khan drogo to ni dangan o gi encourager na wakati nda manchu o gana mu gunanti ho haga bugu yere ari honnan kawunya dangan voilà ira ini ta kinkitano oni ga informer ira ga kaino mo gombi o gana mu gunanti ho bugu ari ka honya dangan oni informer iga ka poy mo gombe ira gi ta kinkitano gondi mo gombi hay formation professionnelle ke banga kon yu ko dar mo gombe ya garkuna dar kundunya angana daga linki entreprise ko ben go ma gayro Mauritanie linki kota surtout entreprise minière no iga yugo ko employé no mo gombe ina ya ko employé ke mo gan parce que yugo khara i diplôme nyani ma donc ya ko diplôme ni ke mo ma isubugu woy sans de formation banu nyani angati ta diplôme kini serenanta iga diplôme kini seranta ko nyana anti ki anda ke métier khara atu wa ngamma ke atu wa ngamma e iga nati linki i hajunga tel nombre de personnes yu ko déposer ni mo gombe ya ko déposer kedan ke qaswa na do arno dom kamani ngari be war iben war jax yugo ngadi ya garu ngadi kenya da sababu linki ko tangane entreprise ko angara yugo ngano ko sama ngara ya garu ngadi angara hay administration publique en linki ko tak angara yugo ngano ko sama ngara ya garu ngadi
angana hay o gouvernement ki ay liki kota ministre ko yugu ngadi yagarunga yagari gari maganya ministre ta khara kira na sima tan khoy ida hasanda da tan gara ta gundi ina tawna parce que yunde hara gana hasande ngana yaga hara gana hasande ngara da battenga akharadi donc la fam dia tan kawkina to koy yugu gollay ho dangan tuwagun kara yagare lawai yugu wallahi ho da tuwagun kara yagarun karawai yugu wallahi ho karangan yagarun la karangan o kuda wari classe nu kono comme ngara exemple ke bekina kusino dangito o meilleur nu kusun yagarunya mana ken chaba donc yagaru ko sikenna qoto karango karando mechu kara dinanta yugu ku imeni parfois ngalo ri classe ça classe nu nyono ngarni man yagaru ko pon yugu ku iman nketta khasindunga surtout kusino dangito o classe nu ko ben karangundi yagaru ko pon hayugu aka on ta collège de on a lycée nya anga lycée kenga keta kukunda kani keta mana ken chaba c'est parce que ida yi haminyani na tuni na vraiment ikatu no hokita kiadi quoi Allah ka kahiya ida ga kani haraga nan yi niveau kuna qasinto nyani iwambali nay kame iwambali donc on magati ko yagarunya antan yagare alaga ko mangara ko mo gombe alaga ni kanya antan sore do to munyani yagare ka an chorene an chelandi kallinki kamane oga biro oga wakati kurumba kebiti agana yanke nyugo anga golingana yagare ke kaga golingana nasema anga mamundi de aga sore mo manka sore na aga selani mo manka selani magara no yeli ta kafu kana kakitu parce que kake kay muila woni kay magati tan akeni yagare nyantan magali an kungolu dar donc anki ngati préfère que lenki yugo ngana hanka anan kay hay selanda no ngakandi ko anka nyani o ganka ke suturni anka je Zakaria anka antro ngai bakari gara digamben ko sasa kati yar ko kasigiranga o gati formation ko kanga yar ko il faut que khay lo formation ko ya ina tout kebe gano gondi a sun golli mundi nyai ga katno du renforcer ga du kit ho kitam mo bi khala sikki do ngat kenka yo lenki manu ara yunna ma kati yar ko karanga ho su kan formation ko karanga ga katno rono golli ko gondi ga metti ko karanga iga katnu tallan développer ga tele kan parce que yaren ka kay jamani développement oui déjà i wono nke ngeni aton kadi formation professionnelle nga aton lycée technique ya kharungono do ya kharunya kharangando tu vois et nga dagi stage de sini un mois de stage à la sini ndi kharungoro donon kadi iga gonyan donc ken ko nanti elles sont présentes iwono otina harbisa droxoton tawo nani le soron pamundi nanti toi kara égalité de chance nyen tu vois ya harendo igo égalité de chance nyen parce que ya haren ngana khara para toi nga moha oui ani poste kita ani sigiran kita ari poste mérité quoi OK anya ministre anya katunya na sigirasio akatunya na sigirasio akara ken da kini kam donc kharange nyan ken kinne OK ken place kinne a fait fotana donc harbisa ya haruna dorxol d'ailleurs ga orante tele sans ya haru igana kharayi mega kenyali parce que remme école fonan ya kharenya ando fam donc ken ya kharega gana khara ni simo remme ke maga bénéficier fo gebe tu vois. Et en plus, l'umnu par exemple, wakati be nyando sara ya haru bate, intame nyando igu bate. Donc ido ya haru ko atinko na khadi. En femme. Donc 15 toi ngana ni kunya haru ma na tok ke dangin katlem ne kime kenga fo ani wini quoi. Ouais. Parce que l'aime que tinko parce que communication qui ane ni filana voilà, ça passe plus facilement que nanti. ado fabe peut-être aran fabe ka kanne mo parce que limne ngana kenanga sas har prona xamondi c'est un peu wala hay nantirindi hoya parce que agana ngor déjà kanu ko kile gano ya ido ali na xaram ko pogo gar dum ko tirni ga ala halabe oui sana yu ko ina nya fo magadi o maga bi wala saran ya garu ko ya family dum ko xaranga dinanta saran yu ko angana hay angara ogar hay tempe jo paragende école bayr ni muñ angana hayri oga école xaram ko pogo gana muñ saran ya garu aniya wala do lum ko batek aniya wala do lum ko batek ntani saran yu kuntano ngan ka illogo par rapport au saran ya garu c'est à dire khaga saran ya garu ko wala mo gombe ya
a ngaba dina ta saran yuguku har lemni gana lemni convoqué anga lemni ka igana ngana martambala wala gana wadara kan taro kili igana saran convoqué haram para saran yugo kianali parce que lemni ku kan saran yugo dina ta saran yagare ka ogar wari mo be saran yagare kali anga saran yagare ka ay hinna ngunga be nyan ahinna ngaba ha be ngana daga igana ko daga kebe dabari andari kan ho dabari yo kenyani saran yagare ku tout temps yali ana à la rentrée il y a ligne hein? Au milieu de l'année scolaire il y a ligne à quatre millions de situation sur saran yagar ko ligne Kenya ngara ko nanti ko yisi ken ko renyan ka wo ken gonti on taka an no kanka i wala hali anda o demanda nu nyani o tuncinda nu nyani ho kato kayeni odina da war don odina ona kuya ono kitin ko yeme hinu ngasirno mo gombe ka honda ngani nawari mogo siringa bakari odan tigoda mama odan nawari mogo siringa haqqatinga ada bosoy anga karo haqqat nu kus am paqatin wala na linyi moy lenki maslanga zakaria odan tigoda mama odan nawari mogo siringa anga haqqat nu wala na linyi moy lenki maslanga tigay no ma wande nga daga khada nganti kenkare tirin kanu ma do mukim bakando ken kana sahilu bamo oda gatti oda khamo oda kana wari khawmen go tirin kana khago hayni gelli tinto nga mala to nga mortain television kanga lenki masalanga o kempina kada ngan yira lenki oda kawa haqqat tanay assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu